merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Arda. Ben Nisa. Evet arkadaşlar, bugün Nisa ile birlikte bakın arkadaşlar. Bu gördüğünüz güzel slime'ı yaptık arkadaşlar bugün. Çok güzel arkadaşlar. Sesi geliyor mu bakalım, bir dinleyelim. Şöyle susalım. Arkadaşlar ses çok gelmiyor çünkü elimizde oynuyoruz. Arkadaşlar şimdi Arkadaşlar ben 2 dakika videoyu durdurup geliyorum. Evet arkadaşlar, şimdi getirdik. Şimdi sarı daha belirgin olacak, bakın. Allah. arkadaşlar Arda benimkini bok genci gibi görmeyin. Çünkü arkadaşlar Nisan'ın slime'ına bok rengi yazanları kesinlikle ama kesinlikle engelleyeceğim. Allah aşkına anca o renk hiç bulunmuyor. Bakın belki de böyle çok güzeller. Arkadaşlar bunları bizim evde yap. Eğer bu videoya arkadaşlar 1000 beğeni gelirse bunların nasıl yapıldığını çekeceğiz. Hem de bu farklı renklerini yapacağız. Arkadaşlar bunları çekilişte size verebiliriz. Çekiliş nasıl yapılıyor onu bilmiyoruz. Öğrenince size de yaparız. Arkadaşlar bir de belki ben böyle param olursa farklı tutkalar alacağım. Nisa'da çok az değil. Boraksları azıcık kullanarak slime yapacağız. Arkadaşlar bunu yani bizim evimizde yaptık. Burası Arda Gül'ün evi. Yani biz kuzen olduğumuz için evlerimiz de aynı değil. Ay arkadaşlar kamera düştü. Şöyle birazcık geriye çekelim. Çünkü Nisa çok yakında olursak kamera bizi tam alamıyor. Arkadaşlar şu slime'ın güzelliğine bakın. Nisa. Bir de arkadaşlar bakın bir dakika. Bakın Nisa'nınki çok büyük uzuyor. Benimki öyle kolay kolay uzamıyor. Ah çok güzel. Videoyu durdurup gelsek. Tamam. 2 dakikalık bir video durduruyoruz. Hemen geliyoruz. Evet arkadaşlar ufak bir ara verip geldik. Bize birkaç dakika, size 1 saniye. Şimdi bakın arkadaşlar sessiz. Arkadaşlar o ses aslında benim. Bir dakika arkadaşlar. Oh çok güzel ses geliyor. Ha baloncuk çıktı bakın arkadaşlar. Patlat. Patlat sık. Arkadaşlar benimki fazla pofuduk değil. Yani. İkimiz de tıraş köpüğüyle yaptık. Boraks koyduk ve tutkalımızı da koyduk. Renk boyalarımızı da koyduk. Öyle yaptık. Ben de arkadaşlar para biriktireceğim. 2 liralık o küçük tutkalardan alacağım. Ve Nisa günlerinde bunun yapılışını çekeceğiz. Belki param yeterse boraks da alırım. Böyle şeffaf kristal slime yaparız. Arkadaşlar Arda Gül'ünki 1. kat, bizimki 13. kat. Şaka yapıyorum. Aslında babaannem Gül'ünki öyle. Ama 1. kattalar. Arkadaşlar bir de bizim Nisa ile evlerimiz çok yakın. Evet. Hemencik bulabilirsiniz. Arkadaşlar Enes Batur'un videolarını izliyorsanız çok güzel. Arkadaşlar Enes Batur'a üzülüyoruz. Çünkü uzun süredir yani slime istiyor. Slime yapamadığı için. Belki yani Antalya'da yaşadığı için arkadaşlar ona belki ya bu slime'ı göndeririz. Bakın. Yani bizde para Sese çok. bakın arkadaşlar. Bir dakika. Arkadaşlar ne de olsa bizde ekmek yerden su gölden ya. Arkadaşlar sese bakın. Arkadaşlar bu Sıra bende dur. Bildirim geldi arkadaşlar. Arkadaşlar Facebook'umuza belki bir fotoğraf göndeririz. Arkadaşlar biz bunların fotoğrafını çekip Facebook'ta paylaşacağız. Evet. Kimler bu slime'lardan ister? Kimler? Nerede? İsterseniz çekilişte ben size yapıp gönderebilirim Arda'yla. Ama nerede yaşadığınızı bilmiyoruz. Çünkü biz daha küçüğüz arkadaşlar. Yani çocuğuz biz. Küçüğüz derken. Aslında yaşlarımız aynı. Boylarımız da aynı. 10 yaşındayım. 10 yaşındayım. Ve Boylarımız da aynı. arkadaşlar sese bakın. Arkadaşlar ben slime'ıma sim koymaktan nefret ediyorum. Aslında ben sim koyacaktım da koymadım. Çünkü arkadaşlar simi koyarsanız Elinize yapışır. aynen eliniz hep böyle sim olur. Arkadaşlar Arda'nın renk karışımı ile bir tane simi var. Benimki de beyaz. Sim. Arkadaşlar
İsterseniz size dev gibi slime yapalım. Aynen arkadaşlar, böyle kocaman bir slime yapalım. Videosunu da size çekelim. Çekersek kanalımıza abone olmayı ve Videolarımızı beğenmeyi unutmayın. like gelsin yine. Like atsın yine. Aynen, Enes'in şeyini söylüyor. Furkan Yaman da söylüyor ama. Like atsın yine. Evet arkadaşlar, bu videomuzda bu kadar. Sesi. Kendinize iyi İyi bakın. bakın. Hoşça kalın. Kamerayı düşürdüm.